kere nos mester wak bon unda nos ta pone e kulpa. No, mi ta kere e kulpa bo no por pone na un kaminda so. Si bo bisa bo aki ku mi ta bai kulpa solamente e migrante ku a bin traha di forma indokumentá, bo ta bisa, ok, bèrdat, e por tabata tin hopi deseo pa traha indokumentá, pero e no por traha su so. E mester un dunadó di trabou pa e por traha. Dus einan bo tin por lo menos dos kulpabel. Fuera di esei, bo tin ku puntra bo mes, ok, pero na momento ku abo komo pais, bo mester tin un maneho na unda bo tin un kontrol riba si tin ilegalidat si òf no. Dus na momento ku abo komo pais ta tolerá esaki tambe pa un temporada largu, e ora mi ta kere ta bin un aktor mas den e tonel di kulpabel, pasobra bo no por bisa, ok, bo sa kiko, 5, 10 aña largu mi no a hasi muchu pa perkurá ku ta wòrdu kumpli ku leinan, anto di repente mi ke bin, anto mi ke kastigá tur hende. Pasobra bo tin ku wak tambe, ei, tin un sierto kulpabilidat na bo mes komo gobièrnu di bo pais ku bo no a perkurá pa tin un bon kontrol riba e merkado. Pasobra tabata obvio pa tur hende pa hopi tempu ku tabata tin personanan indokumentá ta traha tur kaminda. Ki problema tambe, i mi ta komprondé tambe, paso di na sierto forma si bo yega na sierto momento bo a yega koi saka tur indokumentá for di Aruba, bo ta krea un problema pa Aruba pasobra bo no tin hende pa traha. Ke men na e indokumentá pa indokumentá ku nan tabata ta komo pais bo tabata tin un sierto benefisio na e hecho ku nan tei. Pakiko? Pasobra nan tabata hasi trabounan ku tabata nesesario pa wòrdu hasi.